Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat devamında biz işğal etilgen Qırımda, içerisinde, etrafında yüz bergen adiselerni ve Ukraina etrafında halqara arenada olıp keçken adiselerni qırımtatar tilinde laf etecekmiz, analiz yapmağa tırışacaqmız ve bu meselelerni muzakere etecekmiz. Men hatırlatam ki, biz künde altı saat canlı yayın yapamız, bugün informatsion programması çerçivesinde siz de bizim studiyamızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, bizlerge bedava şekilde Viber vastası ile qoşulma imkânına saipsiñiz. Ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv, bu bizim adresimiz. Eger ki, aytacaq bir şeyleriñiz olsa, sualleriñiz olsa, sorularıñız olsa, ğaye fikirleriñizni ifade etmege isteseñiz, bizim yayınımızğa canlı şekilde telefon aça bilesiñiz ve bergen sualleriñizge cevaplarnı studiyamızğa teşrif buyurğan musafirlerden eşitmek imkânına saip olacaqsıñız. Bunıñ ile beraberlikte ATR telekanalınıñ Destek etmege isteseñiz, em maneviy, em de maddiy ceetten bunı kerçekleştire bilesiñiz. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone oluñız ki, bu künlerde YouTube saifemizge abone olmaq, ğaliba, aqaten de çoq müim olacaqtır. Birazdan ne içün olğanını aytıp keçerim. Şimdi ise YouTube saifemizge abone oluñız. Men endi bir müddetten berli bunı er kün, er yayınımda aytam, çünki aqiqaten de bizim YouTube saifemizge abone olmaq bizlerni anda seyir etmege imkân bağışlaycaqtır. Ve bu informatsion cebede alıp barğan küreşimizde bizlerge çoq büyük destek ve yardım olacaqtır ki, ne qadar çoq insan YouTube saifemizge abune olsa, o qadar çoq digerleri de bizim yapqan programmalarımız, haberlerimizni köre bilecekler. Bu ise informatsion cebede alıp barğan küreşimizde bizlerge çoq büyük yardım etecektir. Bunıñ ile beraberlikte maddiy ceetten ATR telekanalına destekni köstermege isteseñiz, bizim Patreonımızğa abone oluñız, onıñ linkini ekranlarıñızğa rejissörlarımız taqdim eteler, anen bu link boyunca kirecek olsañız, anda çeşit destek seviyeleri çıqacaqtır ve küç-quvetiñizge köre, demek, bu destek seviyesini seçe bilesiñiz, bu bizlerge ayaqta turmamızğa yardımcı olacaqtır. Ki, bilesiñiz, Ukraina ana qıtasına birinci qırımtatar telekanalı köçkeninden bu yana çeşit türlü maliy problemler Ukraina Ukraina devlet ve ükümet başında bulunğan, bazı bir nazirliklerniñ başlığında bulunğan memurlar tarafından yapıla edi. Ve bugün, ne yazıq ki, men sizlerge qayğılı bir haber bermek mecburiyetindem. Haber şundan ibarettir ki, sayğılı arqadaşlar, büyük ihtimal, tam ve soñ olaraq degil, yani 100% degil, amma 99.9% ile büyük ihtimal ATR telekanalı artıq sputniklerde çalışıp olamaycaqtır ve sputnikten bizlerni 21 dekabr künü gece söndüre bileler. Bu kibi problem neden sebep çıqtı degen sualni berecek olsañız, mence, mında cevap aşikârdır. ATR telekanalına bu soñki eki yıl içerisinde daa da fazla böyle bir maliy sorunlar yaratıla ve ATR telekanalına devlet tarafından ayırılğan bütçeniñ büyük bir miqdarını, büyük bir qısmını ale daa bermediler. ATR telekanalına ayırılğan paranıñ bir qısmını keskenleri ve bermegenleri sebebinden ATR telekanalı Sputnikni, Sputnik boyunca kompaniyağa, yani bizlerge bu bağnı bergen kompaniyağa olğan borclarını tölep olamay ve bu sebepten, demek, Sputnik, ke çıqmağa yardım etken bu kompaniyalar bizlerni artıq söndürecekler. Çünki zaten bir çoq müddet devamında işte yapqan küreşimizge destek etken bu kibi müessiseler bizlerni destek ete ediler ve kene de bazı bir böyle borclarğa köz qapatsalar da artıq bu böyle kritik noqtada noqtağa keldi dep aytmağa mümkün ve kene bu sene ATR telekanalına bütçe tarafından ayırılğan paralarnıñ bir Büyük qısmı berilmegeni sebebinden yañı yılnıñ soñuna qadar zaten eki afta qala, bu eki afta içersinde olarnıñ berilmesi keçmesi ihtimalı çoq. Az ve bu sebepten biz sputnikten şimdi, demek, söndürilemiz. 21 dekabr künü men asılında bu mesele etrafında böyle atta laf etmege, Ukraina devlet ve ükümet başında turğan insanlarnıñ bu kibi areketlerini neden sebep yapqanları ile bağlı çoq laf etmege istemeyim ki, mında artıq sekiz yıldan berli bulunamız da, Er sene aynı bir problemler ile qarşılaşqanımız vaqıt artıq aqiqaten de bıqtıq añlatmağa. Kimni, kimmiz, nemiz, qırımtatar halqı mında qıtada, onıñ birinci yekâne qırımtatar telekanalınıñ vazifesi neden ibaret, bu informatsion cebede alıp barğan küreşimizniñ aslında Ukraina içün alıp barılğan bir küreş, qırımtatarlarnıñ bugünde-bugün işğal etilgen Qırımda oğrağan zalımlıqları, oğlağan repressiyalarnıñ bugünde-bugün Ukraina içün ne demek olğanını añlatmaq ve qırımtatarlarnıñ Qırımdaki mevcudiyeti, olarğa yapılğan repressiyalarnıñ asıl da bugün Qırım işğaliniñ dünya unutmağanını añlatmaq, qıymetimizni bildirmek ile bağlı çeşit türlü tezislerni, cümlelerni, ifadelerni bu yayınlarımızda bildirmekniñ artıq bu o qadar çoq aytıldı ki, bu sualniñ müimligi, birinci qırımtatar telekanalınıñ destegi siyasiy bir destek olması lâzim kerek olğanını ki, artıq aytılacaq sömüzler ve cümleler, ifadeler bile yoqtır. Ve faqat buna baqmadan, er yıl bu kibi yaratılğan problemlernge baqmadan, kene bu sene aynı bir problem ile qarşılaşamız ve artıq bu kere daa da ciddiy mesele kibi körüne, çünki ATR telekanalı artıq sputnikten bile söndürilmesi ihtimalı bar, ne yazıq ki. Ümüt etemiz ki, Öyle olmaz, kene de küçük olsa da, amma bir de bir ümüt, ihtimal bar ki, ATR telekanalı ve ATR telekanalınıñ yönetimi, ATR telekanalınıñ idareciligi öz küç ve quvetleri ile bir de bir yollarnı tapıp, bizni sputnikte qalmağa yardımcı olacaqtır. Ve faqat, sayğılı arqadaşlar, men qayd etmege isteyim, isteyim ki, bu bizlerni asla, iç bir şekilde faaliyetlerimizden, Yapqan işlerimizden, demek, ayırmaycaqtır. Biz aynen çalışqanımız kibi çalışmağa devam etemiz, sadece artıq YouTubeta bizni seyir etmek imkânına saip olacaqsıñız, çünki eger ATR telekanalı artıq sputnikte olmasa, demek ki, bizni Qırımda seyir etmek imkânı, imkânları çoq azlaşa, demek, kabel, malüm olğanı kibi, işğal, Qırım işğal altında bulunğanı kibi, Kabel vastaları ile de seyir etme imkânı yoq Qırımda, o sebepten sadece internet qala ve YouTube qala. O sebepten bizim YouTube saifemizge abone oluñız. 21 dekabr künü gece ATR telekanalı sputnikten söndürilse, saba uyanıp ta haberimiz olmadı, bilmedi, o bu kibi işte problemler meydanğa kelmemesi içün YouTubenı açarsıñız ve anda biz canlı şekilde çalışmağa devam etermiz. Qırım ile bağlı yüz bergen haberlerni, adiselerni, milliy davamız, küreşimiz, savaşımız meselelerini laf etmege muaqqaq devam etecekmiz. Biz çoq ümüt etemiz ki, bu kibi problemler çezilir ve faqat şimdi bilingen malümatlarğa köre, ale daa işte malüm degil, ne, nasıl müddetten soñra biz kene sputnikke qaytacaqmız, bu devlet tarafından endi çezile bilecekmi sualine Bağlı, eger ki çezilse, o vaqıt sputnikke qaytacaqmız, amma eger ki çezilmese, artıq ne vaqıt qırımtatar telekanalı sputniklerde olacağı meselesi muamma qala, yani belgisiz qala. O sebepten YouTube saifemizge abune oluñız, sayğılı arqadaşlar, biz anda çalışmağa devam etecekmiz ve Ukraina ana qıtasında da çeşit türlü, demek, platformalarda, Megogo olsun, Divan TV olsun, OLL olsun ve Lanet TV degen internet platformalarında da Qırımtatar telekanalı ATR çalışmağa devam ete. Ne yazıq ki, bugün men sizlerni böyle qayğılı habernen qarşılamaq mecburiyetindem. Ne yazıq ki, er sene olğanı kibi kene bu kibi haberlernen sizlerni de raatsızlatmağa istemez edim, elbette ki, ve faqat, körgeniñiz kibi, Bu kibi problemler mevcut ve olarnı aydınlatmaq kerekmiz ve sizlerni sizlerni de alıştırmaq kerek ve eñ azından ola bilecegi ihtimallarnı da aytmağa kerek. Ümüt etemiz ki, kene de küçük bir ihtimal, aytqanım kibi, ümüt bar. yaptılar. Ümüt etemiz ki, 21 dekabr künü bu olmaz. ATR telekanalı, bizim liderlerimiz, yöneticilerimiz ve ilâhre, demek, bu problemni çezmek yönelişinde faaliyetler alıp barır da çezerler, amma olmasa, YouTubeta çalışacaqmız ve artıq programmalarımıznı YouTubeta körmege imkânıñız olacaq. Bu, eñ azından, mustaqil ve serbest böyle bir informatsion platformadır ve iç bir siyasiy qararlarğa riayet etmegen bir platforma olğanı sebebinden anda serbestçe biz çalışa bilemiz. Ki, men ne içün siyasiy dep ayttım, bugün de bugün ATR telekanalınıñ destegi bu Ukraina devleti ve ükümeti tarafından alına bilecek siyasiy bir qarardır. Çünki qırımtatar telekanalı bugün qıtada bulunıp, zaten özleriñiz de köresiñiz, iç bir şekilde faaliyetinde, yapqan faaliyetinden para qazanmay. Yani reklama desek olsaq, alacaq olsaq bile, ATR telekanalı reklamalarda bile para qazanmamaqta. Çünki bir taraftan siyasiy mabüslerge yapılğan repressiyalarnı, Qırımda ötkerilgen basqılar, tintüvlerni añlatır ekende, bu kibi programmalar arasında çeşit türlü, bilmeyim, mayonezlerni ve ilâhre reklam yapmaq, bu bizim printsiplerimizge qarşı çıqqan, zıt kelgen bir şeydir. O sebepten qırımtatar telekanalınıñ zaten faaliyeti bugün işğal etilgen Qırımda yüz bergen adiselerni köstermek ve bularnıñ episi Rusiyege qarşı Ukraina devletiniñ, demek, qarşılığı ve küreşi paradigmasına kirmesi kerek, informatsion cebede alıp barğan küreş paradigmasına kirmege kerek ve faqat, ne yazıq ki, Ukraina devleti tarafından bu añlaşılmaymı, añlaşılmaq istemeymi degen sualni berecek olsañız, men bilmeyim. Çünki bunıñ üzerinde tüşünmege devam etecek olsam, çoq yaman böyle bir fikirlerge kelmek istemem. Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyev studiyamıznıñ musafiri. Riza ağa, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Bağışlañız, men böyle çoq aslında laf ettim, problemamnı aydınlatmaq kerek edi vatandaşlarımızğa. Siz de bizni diñlediñiz. Ne tüşünesiz? Ne tüşünmek? Bek yaramay alğa qaldıq, ebet, şu bu ATR problemasınen. Bizim halqımızğa asla bir qolaylı bir yaşayış çıqmay. Sovet zamanından başlap, Ukraina içinde yaşağanda er zaman bizge bir ağırlıqlar çıqaralar. Bugün de, bugün Qırımğa Bizim qırımtatar halqı narazılıq bildirip bu işğalcılarğa, Rusiyege qarşı çıqışlar yapıp, amma bu 30 yıl içinde de baqsañ, bizim halqımız er zaman özüniñ aqların qorçalamaq içün mitingler yapqanda da Ukrainağa qarşı yapmayı, daima Ukraina beraber çezeyik bizim problemlerimizi dep böyle çıqışlar yapıla edi. Añlap olmayım, neçün bu deñişeler ükümetler, deñişeler prezidentler, amma ille bir hata çıqaralar, bir şey, bir qasevet çıqtı bu ATR problemasına. Bilmem, men işanam, onı doğurtırlar, çünki Mecliste bizim liderimiz Mustafa ağa, deputatlar onıñ etrafında çalışalar ve inşallah o çezilir dep. Amma bir çalımsızlıq, bir bir yüregimizge bir qorqu qoyğan kibi olalar. Çünki ATR redaktsiyası bu işğallardan qutulmaq problemlerin propagandasın alıp barmaq kerek, o tüşünmeycek, mında çalışqanlar, misafirleriñiz, bu bunıñ etrafına para berildimi, qapatacaqlarmı, yoqmı? Bizim işimiz, siziñ işiñiz beraberlikten tek bütün sırağa areketlerimizni tizmek kerekmiz da, ne qadar Yardım etip olurıq Ukraina devletine, Ukraina halqına Rusiye işğallardan qutulmaq içün, olarnı Qırımdan ve Donbasstan çıqarmaq içün. Çünki bilesiz, öyle bir, demek, is peyda ola ki, sanki dersiñ, bugünki Ukraina devleti, Ukraina ükümet başına, yani Ukraina umumen alğanda degil de, Ukraina devlet başında olğan insanlar qırımtatar halqınıñ böyle qıymetini sanki dersiñ añlamaylar. Çünki işğal etilgen Qırımnı alacaq olsaq, bugün de bugün Repressiyalar kimge qarşı yapıla? Tamır halqa, e, qırımtatarlarğa. Qırımtatarlarğa yapılğan repressiyalar bugün de bugün bütün dünyada aytıla. Halqara arenalarda bu meseleler. Köterile ki, qırımtatarlar özleriniñ pozitsiyalarını saqlamağa devam eteler. Ve bugün de bugün, eger ki halqara arenada, eger ki dünyada qırımtatarlarnıñ sesi vastası ile Qırım problemaları aydınlatılsa, bu Qırımnıñ unutılmamasına, Qırım meselesiniñ er daim informatsion vastalarda bulunmasına böyle bir yardım bere, sebepçi bere, ne qadar işte yapılğan repressiyalar ve basqılar deşetli olmasa da. Amma bu Qırım meselesini kötere informatsion vastalarda ve unuttırılmay yarımadanıñ işğali. Soñra alacaq olsaq, mında sizler, Milliy Meclis azalarımız, liderlerimiz de qırımtatarları olıp, milliy areket ile olıp, demek, Ukrainanı da bir çoq faaliyetlerni yapmağa da itereler dep aytmağa mümkün. Ve bularnı köz ögüne alacaq olsaq, sanki dersiñ, mına, çoq qıymetimiz ale daa körünmey kibi kele. Belki de men yañlışam. Nasıl tüşünesiz? Yoq, bek doğru aytasıñ. Bilesiñmi, eger qırımtatar halqı çetleşip otursa edi, işğallarğa qarşılıq yapmasa ediler, qıdırmaq kerek ediler qırımtatar halqı içine adamlarnı da, tüzgeyler telekanallar, tüzgeyler informatsion agentstvolar da ve Qoşulğaylar bu küreşke, olar qıdırmaq kerekler, amma bizler azır programma, efir, ne, efir programmalarımız bar, olarnı da endi qol tutmayı, bilesizmi, olar mutlaqa istemeyip degil, Ukrainada köremiz da neler olıp keçe, bürokratiya da bar, soñra bu gibrid cenk degende, bu ATRni toqtatmaq da o gibrid cenk içine bir nesi bir punktı bardır da, onı da toqtatmağa tırışadırlar. Baqıñ neler ola. Bir taraftan Rusiye Ukraina sıñırına ordusını keçirgende, yaqınlaştırğanda, Epimiz Ukraina ayaqqa turdıq, başladılar Avropa ükümetlerinen, Amerikanen qoşulıp, qonuşıp, bu havflıqnı añlatıp, böyle işler, areketler başladılar. Amma da on o Rusiye bu ordusını ketirip, olarğa qarşılıq başladılar politikler çalışmağa. Şu arada Qırım, Donbass sanki bir çetke qalğan kibi. Ya toqtañ, başta Qırımnı, Donbassnı boşatmaq kerek. Şey, bazı politikler, Avropa politikleri çıqıp aytalar, meselâ, ana eger Rusiye Ukrainağa ücüm etse, Endiden soñ, o zaman sanktsiyalar başlacaq ekenler. Ya toqtañ, sanktsiyalarnı başlamaq kerek, toqtatmayı da daa qatıca yapmaq kerek, olar boşatqaylar Qırımnı ve Donbassnı. Tek bu olar kirmesin degil, kirmesin, o başqa laf, onı Zaten kirdi mutlaqa. bu sekiz yıl evelsi, zaten kirdi. Kirgen ve işğal etilgen topraqlarnı şimdi azat etmek kerek. Ebet, birinci onı o sualni qoymaq kerek. Amma şey, politikler tek olar kirmesin dep, sanki olar kirmeseler, şey, ordularını çekseler, er kes razı olacaq, ayda Qırım da anda qaldı, Donbass da böyle alda qaldı dep, begenmeyim böyle bir pozitsiyanı. Onıñ içün gibrid cenk degende, bu Rusiyeniñ yana da bu yapqan işleridir. O, Dünyanı böyle bir taraftan qorquzıp, bir taraftan bir çezilecek problemalarnı, Qırım, Donbassnı çetke çekip, bir taraftan da daa bir şeyler yapıp, mına, bilmem, şey, informatsion bu para berilmesi, ne içündir yılnıñ soñuna er yıl böyle bir problemler çıqaralar. Onı ükümet Bergen para, olar baqmaq kerek ediler, bu yıl içine er şeyni yerine qoyup, ne kerek edi yapmağa ve bu paranı çezilmek kerek, Bu aslında toqtatmamaq kerek. sistematik bir yardım olması kibi kerek körüne, çünki qıtada ATR telekanalı bugün de bugün, işte, biz istesek de, ne qadar çoq diger telekanallarnıñ da Qırım meselesini kötermelerini, bu daa da yahşı olur edi, amma ne yazıq ki, ATR telekanalı 24 saat er afta, er kün, demek, Qırım problematikası, problemasını aydınlatqan telekanallardan yekânedir dep aytmağa mümkün. Diger kanallarnı alacaq olsaq ki, zaten Qırım meselesi bu qadar çoq bizim yapqanımız faaliyet kibi aytılmay, muzakere etilmey ve bu yöñelişinde devletniñ bunı körmemesi de imkânsız, olar köre bileler, amma er alda bu kibi problemler Yaratıla. Men daa bir kere qayd etmege ister edim ki, ümüt etemiz ki, yılnıñ soñuna qadar bu problem çezilir, atta 21 dekabrge qadar ki, çoq vaqıt da ne yazıq. yazıq ki, qalmay, bugün artıq on altıncı dekabr, beş kün qala, çezilir ve böyle ihtimal olmaz. Amma ne yazıq ki, bu ihtimalnıñ olğanı aqqında sizlerni de haberdar etmek kerekmiz, sayğılı arqadaşlar, biliñiz, 22 dekabr künü bizlerni Sputnikte canlı yayında körmege imkânıñız olmasa, YouTubeta seyir ete bilesiñiz. Ve demek, Riza ağa, bu meselege qaytır ekende, siziñ fikriñizce, bu daa nenen bağlı ola bile, işte bu siyasiy qararnıñ olmaması? Çünki bir vaqıt, aqlıñızdamı, ayta ediler ki, sanki bizim liderlerimiz muhalifet firqalarında bulunğanları sebebinden Zelenskıynıñ işte ükümeti bu kibi davrana bile, böyle biraz mahsus manialar yarata bile ya da yoq, iç bağlı degil bunen? Yoq, onen bağlı degil. Ükümet içine bir organizatsion işler qaçırıla, baqılmay, onıñ içün de böyle bir alğa qalamız. Men belesem, o şey, Zelenskıy bizim pozitsiyamıznı añlay, o tırıştı bizge Tamır halq qanunın keçirmege, ondan belli, o bizim halqımızğa sıcaq baqa, tırışacaq ola, amma anda yanına çalışqan adamlar az bir şey bir suvuq baqalar ya da sayalar bu birinci problema degil dep, onıñ içün böyle işler olıp keçe. Bilesizmi, eger de ükümet bir çezecek olsa, Rusiye yana da şey ordusını ketirdi, şey çeker çetke, ebet, inşallah olar kirmezler Ukraina, çetke çeker, soñ başlar daa bir bir uydurmalar çıqarmağa, Başqa taraftan toplar ordusın ya da bir provokatsion işler başlar yapmağa Ukrainağa qarşı, o er zaman bir Ukrainanı böyle bir qızğın nege tutacaq da, yana da unutılğay. Bular, bu işler unutılmamaq içün men er zaman aytam, Dünyağa çıqarmaq kerekler, bütün Avropa ükümetleri Qırım platformasından çıqmaq kerek mümkün, mümkün edi. Budapeşt memorandumı ne içün yerine ketirilmedi? Onıñ, onıñ imza etken ükümetlerini OONğa çağırıp, OONğa sobezi baqmaq kerek. Bilesizmi, o, ebet, Rusiye nesi, vetosı bar, oña baqmaycaq. Mahkeme bar, mahkemeler bar. Eger Совбез oña baqsa, Rusiye oña veto qoysa, bu halqara mahkemesine berilmek kerek. Ve olar baqqan soñ, Men baqılsa, men belesem, bir qararlar çıqarır ediler de, ve Amerika, Büyük Britaniyanı mıtlaqa mecbur etmege tırışacaqtırlar, bu Budapeşt memorandumını yerine ketirmege de ve Qırımnı, Donbassnı boşatmağa. Bu, bilesizmi, Bu dokument imzalanğan, endi onıñ qarşısında da Ukraina bütün silâhtan, yader silâhtan vazgeçti. Onıñ içün, onıñ içün bundan başlamaq kerek. Eger biz atılıp mına orduğa tutmaq kerek, olar kirmesin dep onıñ etrafına laf etilse, sanki aytam da, Qırımnen ve Donbassnen razılıq berilgen kibi. Em Rusiye, Putinniñ politikası o alıştırmaq, halqnı alıştırmaq, ükümetlerni alıştırmaq. Alışıp qalsınlar da bu Qırım olarnıñ qoluna qalğanına, yavaş-yavaş unutılsın dep öyle bir tüşüncelerim bar. Onıñ içün areket yapılmaq kerek, Sobezde baqılğay da ve Sobez bu halqara mahkemesine bermek kerek. Amma şimdi köresiñiz, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy çeşit türlü, demek, halqara tedbirlerde iştirak ete, tünevin Şarqiy böyle ittifaqdaşlıq sammitinde iştirak etti, bugün Avropa Birligi sammitinde iştirak ete ve çeşit türlü şimdi körüşüvler alıp bara, işte, Olaf Şoltsnen, Almaniya kantsleri, demek, Frenkistan cumhurbaşqanı Emmanuel Makron, demek, Sloveniya baş naziri, soñra bir çoq diger da liderlernen, Baltıq ülkeleriniñ liderleri ve ilâhre olarnen de körüşüv kerçekleştirdi. Bugün NATOnıñ baş kâtibi Jens Stoltenbergnen körüşti, Şarl Mişelnen körüşti, Ursula fon der Lâyenen, yani soyadlarını çoq aytıp keçmege mümkün, amma, demek, çoq körüşüvler ötkerile, bunı biz köremiz. Çoq, demek, aytılğanlar bar. Aslında, nasıl qıymet kesesiñiz? Bularnıñ episi Rusiyeniñ olası bir. Böyle agressiyasından, nevbetteki tecavuzından saqlay bilecekmi ya da yoq? Bilesizmi, prezidentniñ böyle işlerine men qol tutam, amma daa bir tarafını tüşünmek kerek, rus propagandaları, rus press-sekretarları Putinniñ, Putin özü de er şeyni çevirip yalanlar çıqaralar, bilesizmi? Olğan laflarnı çevirip sanki Rusiyağa olar qarşılıq yapmaylar, sanki Rusiyağa razılıq bereler, böyle alıp baralar. Mına, internette diñleseñ, olğan, nasıl keçti bu körüşüvler Zelenskiynen, begenem, Avuşam Rusiye kanalını baqam, propagandistlerniñ laflarına, olar da bu maqtaylar, ana o yerde Putin de böyle eken, böyle eken, Rusiye böyle eken, sanki, bilesizmi, faydasız körüşüvler Rusiyağa qol tutqan kibi yapalar. Bu, bugün bu efirde büyük cenk kete. Onıñ içün bu ATRge kelgende, men, belkim de, bu oña böyle etot, ayaq çalğan adamlarğa bir, belkim de, olar da qaysı bir Rusiyeniñ buyruqların becere ederler de, çünki ATR kanalı tamır halqına añlatmağa tırışa, Qırımda Baş kötergen halq qırımtatar halqıdır, birincide. Birincide, yuridik taraftan Qırım topraq, kimniñ toprağı? Tamır halqnıñ toprağıdır evelden beri. Qırımtatar halqı, tamır halqı bildirdi Ukraina içine qalacağımıznı, Ukrainanen beraber yaşacağımıznı. Onıñ içün de bu kanalnı Çalışmamasına da ayaq çaladırlar dep tüşünem. Böyle konkret bir şey aytıp olmam, amma öyle bir fikirler kele aqılıma. Ebet. Yani biz de añlamaymız. Biz O soñdan añlaşılır. Onı tüşünmege, mına siziñ aytqanlarıñıznı pek buña işanmağa istemez edim, çünki zaten 2015 senesi bu kibi problemanen biz qarşılaşqan edik ve çoq qayğılı olur edir ki, olur edi ki, eger ki bugün de bugün Ukrainada artıq bulunıp, Rusiyeniñ bizler içün yaratqan bu kibi problemlerniñ aynısını Ukraina devletiniñ yaratacağını, yani bu aslında çoq qayğılı ola bile. Baqıñ, bir taraftan prezident Avropa liderlerinen körüşe, NATO liderlerinen körüşe, a Artına, sırtı artına Ukraina içinde bir grup jurnalistler öyle bir qarıştırmalar başladılar. Eveli o jurnalistlerni men diñlegende begene edim, olar Rusiyağa qarşılıq ete ediler, ayta ediler, çalışa ediler. Şimdi baqam, bütün işleri, bütün küreşleri Zelenskiyge qarşı, em öyle bir çirkin kritikalar yapalar, çirkin laflar eteler, asla aqılğa yatmağan. Ya soñ tüşünem, ya toqtañ, Putinni qayda, Putin unutıldı olarnıñ tilinden, endi Putin çıqmay. Tek Zelenskiyge qarşı laflar başladılar yapmağa. Soñ tüşünem, ya toqtañ, biz aytamız mına ükümette, Ukraina ükümetine Rusiye agentleri çoq eken dep, onı er zaman ayta edik. O, o agentlerni, o, o agentler kimler? Olarnı daa ale bilmeymiz, tek böyle netemiz. Men tüşünem, o agentlerni işlerine köre baqmağa. Kim Ukrainağa zararlıq ketire, böyle havflı zamanda olar agent olmaq mümkünler. Ve ya da özleri olmasalar, olarnı tebergen, olarğa para bergen adamlar, olar Rusiyeniñ agentleri olmaq mümkünler. Ana, olarnı temizlemediler. Mına, sekiz yıl içinde tek Medvedçuknı bir böyle tanıdılar Rusiye agentini dep, o açıqtan öyle özüni bildire edi. Amma qalğanları qaldılar talda artına, körünmeyler. Ya olar kim, kimler? Ana, olarnı ebet SBU qıdırıp tapmaq kerek, çıqarmaq kerek ve ükümetke tesir etken adamlarnı mahkemelerge baqıp, kerek olsa, hapislerge de qapatmaq kerek.